Hey, stay positive. We're about to risk our lives going through traps we know nothing about. All we have to rely on is each other. At least feel lucky we got this far. Oh, I'm sorry. You're right. What was I thinking? Hey, there goes any hope Moro couldn't find the tomb. We're not alone. Yay! Now we're gonna have to fight him again. Sure, we got our tails handed to us last time, but you never know in the future, because Ninja never quit. Better? I'll take it. Look. Et reste positif, nous allons risquer nos vies avec des pièges dont nous ne savons absolument rien. Nous devons compter les uns sur les autres. On a déjà de la chance d'être arrivés ici. Oh, je suis désolé. Tu as raison, je devrais bondir de joie. Cette fois, c'est sûr, Moro a trouvé la tombe. Nous ne sommes pas seuls. Hurrah! Nous allons encore devoir le combattre. Bien sûr, nous avons failli y rester la dernière fois, mais qui sait ce que l'avenir nous réserve, parce que les ninjas n'abandonnent jamais. C'est mieux. Oui, ça me plaît. Regardez! Ehi, siete ottimisti. Rischiamo la vita andando incontro a trappole di cui non sappiamo nulla. E possiamo solo contare l'uno sull'altro. È già tanto essere arrivati fin qui. Oh, certo, scusami, mi sono espresso male. Volevo dire, ehi, questa è la certezza che Moro è già arrivato alla tomba. Non siamo soli. Evviva! Adesso dobbiamo combattere contro di lui di nuovo. Certo, l'ultima volta le abbiamo prese, ma non si sa mai in futuro, perché i ninja non mollano mai. Va meglio? Sì, meglio. Guardate. ¡Ey, actitud positiva! Vamos a enfrentarnos a trampas de las que no sabemos nada. Tenemos que confiar los unos en los otros. Siéntete afortunado de estar aquí. ¡Oh, perdona! Tienes razón en qué estaría pensando. Parece que Morrow ya está aquí. No estamos solos, bien. Ahora tendremos que enfrentarnos a él otra vez. Sí, la última vez nos derrotó, pero quién sabe en el futuro, porque los ninjas nunca se rinden. ¿Mejor así? Me vale. ¡Mirad! Oye, sé positivo. Estamos por arriesgar la vida yendo a trampas de las que no sabemos nada. Y solo contamos unos con otros. Afortunadamente llegamos aquí. Ajá, disculpa, es verdad. ¿Cómo se me ocurre? Adiós a la esperanza de que Moro no encontrara la tumba. ¡No estamos solos! ¡Hurra! Ahora tendremos que enfrentarlo otra vez. Sí, barrieron el piso con nosotros la otra vez, pero no se sabe el futuro, porque los ninjas no se rinden. ¿Mejor? Ai, suficiente. ¡Miren! Pensamento positivo. Vamos arriscar a vida e enfrentar armadilhas que desconhecemos. E só podemos confiar uns nos outros. Já é uma sorte estarmos aqui. Oh, hey! Tens razão, desculpa. O que é que lhe deu? Lá se vai a esperança de que o Moro não encontrasse o túmulo. Não estamos sozinhos! Ei! Agora vamos ter de lutar contra ele outra vez. Sim, da última vez sofremos, mas nunca se sabe o que irá acontecer, porque os ninjas nunca desistem. Melhor? Aceito. Olhem! Ei, seja positivo. Vamos arriscar nossas vidas passando por armadilhas que não conhecemos. Só podemos confiar em nós mesmos. Temos sorte de ter chegado até aqui. Oh, puxa, desculpa, tem razão. Onde eu tava com a cabeça, ei? Lá se vai a chance do Moro não achar a tumba. Não estamos sozinhos, viva! Agora vamos ter que lutar contra ele de novo. Claro que da última vez nós quase nos demos mal, mas nunca se sabe no futuro, né? Porque os ninjas nunca desistem. Melhor assim? Ai, você venceu. Olhem aquilo! Hei, fii optimist! Urmează să ne riscăm viețile prin capcane despre care nu știm nimic. Și nu ne putem baza decât unul pe celălalt. Cel puțin am ajuns până aici. Îmi pare rău, ai dreptate. La ce mă gândeam? Hei, s-a dus orice speranță că Moro nu poate găsi mormântul. Nu suntem singuri, ura! Acum va trebui să ne luptăm cu el din nou. Sigur că data trecută ne-a învins, dar nu se știe ce poate fi în viitor, pentru că ninja nu renunță niciodată. Mai bine? Accept. Priviet. Hey, positief blijven. We riskeren zo meteen onze levens door valkuilen waar we niets van af weten. En we hebben alleen elkaar om te vertrouwen. Wees blij dat we tot hier gekomen zijn. Oh, het spijt me. Je hebt gelijk. Wat zeur ik nou toch? Hé, daar gaat de hoop dat Morrow de tombe niet zou vinden. We zijn niet alleen. Hoi, nu moeten we weer tegen hem vechten. Tuurlijk, de laatste keer kregen we een flink slaag. Maar je weet maar nooit in de toekomst. Want ninja's geven nooit op. Beter? Goed genoeg. Kijk! Hey, sie ist positiv. Wir werden gleich die abenteuerlichsten Prüfungen bestehen, über die wir gar nichts wissen. Wir sind doch ein super Team. Und wir sind jetzt schon bis hierhin gekommen. Oh, okay, ich versuch's. Du hast recht, der Rest wird ein Kinderspiel. Hey, wir haben immer noch nicht aufgeholt, denn Moro ist schon hier. Ja, jetzt müssen wir nochmal gegen ihn antreten. Das letzte Mal hat er uns zwar ausgetrickst und konnte entkommen, aber man weiß ja nie, was die Zukunft bringt. Denn Ninja geben niemals auf. Besser? Ja, naja, nicht wirklich. Seht! Ej, a co to za humory? Przed nami próby, pułapki, zasadzki, nie wiadomo co. Musimy trzymać się razem, jasne? I tak zaszliśmy całkiem daleko. No rzeczywiście, wybacz, po co ja narzekam? Hej, chłopaki, Moro znalazł grobowiec, czyli nie jesteśmy sami, juhu! Będziemy mogli sobie z nim powalczyć. Okej, ostatnio trochę nas starł na miazgę, ale tym razem kto wie, może akurat damy radę, no.
Lepiej? Nawet ujdzie. Spójrzcie! Jay, csak pozitívan. Nem sokára ki kell állnunk 3 ismeretlen próbát. Most csak egymásra támaszkodhatunk. Örüljünk, hogy idáig eljutottunk. Ó, sajnálom. Igazad van, hová is gondoltam. Hé, ennyit arról, hogy Moró nem találja meg a kriptát. Nem vagyunk egyedül. Juhé, megint megküzdhetünk vele. Persze, legutóbb csúnyán megleckéztettek, de hát a jövőben lehet másképp, mivel a ninják nem adják fel. Jó lesz? Hát, elmegy. Nézd! Mysli pozitivně. Jdeme riskovat své životy v pastech, o kterých nic nevíme. Budeme závislí jeden na druhém. Buď rád, kam až jsme došli. Promiňte, máš pravdu, co jsem si myslel. Je po naději, že Moro to tady nenajde. Nejsme tu sami, jo. Budeme s ním už zase bojovat. Minule s námi sice pěkně vyběh, ale jeden nikdy neví, protože ninja se nikdy nevzdá. Lepší? To beru. Подивайте! Ей, мисли позитивно. Ще рискуваме живота си през изпитания, за които не знаем нищо. И за това трябва да разчитаме един на друг. Поне се радвай, че стигнахме до тук. О, прости ми, прав си. Какво си въобразявах? Хей, край с надеждата Моро да не открие гробницата. Не сме сами. Ей! Сега ще трябва отново да се бием с него. Да, последният път имахме голям късмет, но дали ще е така и сега? Защото нинджите не се отказват. Доволен? Вече да. Вижте! Эй, больше позитива! Нам ведь предстоит рисковать жизнью, преодолевая неведомые ловушки. Мы должны полагаться друг на друга. Радуйся, что мы сюда добрались. О, ну прости, ты прав. И о чем я думал? Эй, прощай, надежда, что Моро сюда не добрался. Мы тут не одни, ура! Теперь мы сможем вновь с ним сразиться. Правда, в прошлый раз он намылил нам шеи. Но разве можно предсказать будущее? Ведь ниндзя не сдаются. Ну как? Ладно, сойдет. Смотрите. 제이, 너무 걱정 마. 물론 초능력 없이 테스트를 통과하는 게 쉽진 않겠지만 그래도 서로 믿으면 할 수 있어. 우릴 봐. 여기까지 잘 왔잖아. 그걸 몰랐네. 미안해. 내 생각이 짧았어. 모로가 먼저 와 있다고 겁낼 거 없지. 우린 넷인데. 야호! 물론 모로랑 다시 붙어야겠지. 당연히 저번처럼 싸우다가 도망쳐야 하겠지만 그래도 일단 해봐야지. 닌자는 포기하지 않으니까. 됐냐? 괜찮네. 저기 봐! そんな言い方するな。この先何が起こるか全く想像もつかないんだ。お互い力を合わせないと。前向きに行こうぜ。ああ、ごめん悪かったじゃあモロはもうついてる。こりゃダメだ。どうしよう。そうか、また直接対決だ。前回は全然叶わなかったけど、とにかくやるしかないだろ。忍者は絶対に諦めない。こんな感じ。まあそうだな。あれを